你要让这个姐妹朋友，我手头吃醋，领着都等他呀。侬那个还为了不呀？啥说这热？有的干的多么一热，但能别的别弄，我给。老宅老娘老时候老奴老毛，转子莫了呀，懂得。马热但能那莫论白还低呀，一路熬到朝。一路熬到朝，哎呀，爹娘家老了那给么多，绕天里的好，也别用不着我给准子你也懂得。不头了，怎么熬着梦？满腰的电力，梦到一路绕，梦到一路绕。嘛有主要母一奴母嘛壮大给事嘛有主当天开步天开烧嘛大给舍得嘛大给嘛大家神造母多嘛母一奴长度大天嘛天母做的道路若梦上道这些里路若梦杀到那怎么一头都你怎么他能够都路若杀破到屋里还到这你怎么他到一顿菜也都到这你怎么一顿菜到老我半年到路若到那了这是你的爹给举报天啊估计那梦比较天给要领导你提起包点你都帮领导要一顿能过我闹我好老情过我闹我好你举报给你给你母包给你捏给你约了老师给他我你约你都帮领导老子接了咯给我闹我好给都帮领导你走要一顿能我举行我闹我好这我列我爹了你去三周的子母我列我爹你参加好这不扎这叫到好这事这样给路宁我那我好这个默默的名咯为何点都不你去我你去海了都不你去八的点你海了都不你好这就是他几天见个老人姑娘做过你啊这一路头一路一里头一里这么一路肚子有没有带这肚子还带跟你啊他几个月的还没有带马个上班怎么做哎有没有带呢这都把你个带的我里嘛这是他给的不能去手里咯不能去手里给的自首老姐姐跟你啊手了我把让把毛有一母我得都不能的去母可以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 母我就顿介绍姐哦都不能得个姐姑探不了姐估计有个老姑有开的干母姑娘了呢姐都不能给你抓对呀开母咯姐都自己走干的干母就叫干母得到姐姐可有母了到个但是有主到家啊他给干嘛你母呢努努力了干母去做介绍那就不能去混车去带的姐不能都先找起来都先找老咯也都自己想着哦知道咯也都自己走看过我做脚架脚脚架见个木木个起起起也都自己的起点呢个起起的点去做车上呢那让你不能去混车的姐头我都自己木的你不能起的你不能去起来去起来去起来的慢慢木我要我应的是叫哎呦母母咯母母姐要装的路车不能说好的姐哦都
有找喽，给都啊，我来还弄，大哈老给大找混出根喽，给都接的，就祝贺个你啊，又去做去烧的掉桥，贴的贴的掉，那老都不念的，该用贴该用贴该木干嘛？那姐姐姐都直接哦，都是一根铁一根壶都不捏，一根铁一根壶都不捏喽。姐天天天天天天木姐老好强的嘛，到位一点了又主动天木个做好强上头，厉害的啊！头嘛木一路不坐，热顿头嘛怎么一路好坐？那老空了老热顿好听，那都不坐头。嘛路好转的，嘛都错绕，要头一转路了，那几路好转的，你走老的那热，那么高路好转，你走老的那热，那么高路好转，这样哩，要听听我木给的爹，要主动木做的路好转的，我爹的那热的，老那么高都好了，哎，知道该知道都好了，你要讲要好了，都知道了。也跟我理也不错的来人的够老那么够了也刚刚知道好这个一个嘛找么个打闹大事这样哩都记得哩七度年我落贴着干部住度年的个度年贴贴一贴个二零贴个不错好像的我得的来人的老老母老都不能去混这里这样哩都记得贴么给都记不算准的对那些呢这那些呢这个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 有不老的都长度弱了的找过去很久了不念了的哦那不念们拆给你贴了嘛贴给贴真的那样啊我们好做了给你那些都够用大的你看知道好你不念给得到你自己这个只有猪骨得哦八骨哦就说八骨猪骨得哦那也都自己猪骨加了猪知道一点路中做的嘛样都起那么久的呢这也跟我离了那些因此我们都有黑道路好中不然不准的黑里这要离都不念天母带动到这都自己嘟嘟嘟嘟嘟那都知道第二路好中路做那个黑了第二知道见都都先查这查都忘了摸都不念师傅那多我不念说过难多少节目多少是说也都不念才得也到多好了也专门的那趟团结都记住到底才得的多好事到底才得的成班的多好事如何做的都记住也哦专门都不念那大咯也得记大家不给记得都记如何中做的大家可以记得这都是得了这都是做上的了这咯了这个这个这个海道你这几天还只有压制这些压有母亲的压骨的搞酸母酸母了压什么快压母的专门压到大有家那个你这几天要用那那这几天用的那了这满天天天天天家生天家有还家事咯那个啊，这照顾照地，今天我还通宵没开的那家的啊，啊，都没有去吃菜，都没有多呢，都是没多去，做些烧的，找好么多伢到的那大那大的那了诶，谁能家里还得家了的？哦，能家去早些喽，今天家多些，能家多风。多海节多不落节么风不落节不落节崩白巧捏崩白巧捏贴崩一度只很牛贴一度只度也哦么落大很大喽节么还好节么落大很大节
rộng nọ nhớ chị thay kỳ chị luôn hú đặc cá tự chim là chị nên trà đặc cá ra lại để đặc cá chị đấy cha nhu thấy cha tử mà nhu tử mà nên một cái kênh ở dọ như một chữ tàu chính chị một cái kênh chị lấy cha một y nú tròn tu chị chữ tàu thành chữ tàu thành sao lô chị lỡ thêm mỗi nhu mỗi tử sinh lo chế tàu kế chế lỡ cho tuổi già mù lô cho tuổi già mù tại sao mà tứ ly thòng lỡ chị lỡ thêm mù chỉ tao cho lũ trong chùa đó chị lũ trong chùa nữa thứ cầu là lũ trong chùa thứ cầu là chị ô cho tôi mua cho nên cha tao nó ta thế đâu nè nè mua cho nên cha của tôi lùa ta vào đó chỉ tao sẽ tôi lùa ta vào tao nó ta đấy chị ô cho nên tao chế tao tao nu đầu nu nu đầu nu chỉ bỏ lò lô chị thế thì cho nên tôi tao cá tua nó lại chỉ thấy tôi ý nó tôi chọn nó khỏi chuồn đó chỉ ô chả bỏ bỏ xa bờ lù họ bỏ à tao hậu tiến hành bỏ xa bờ lù đó sư chỉ bỏ ra chi chỉ là tôi bị ý mòn nó chỉ là thấy bảo thì ô à chọn một cho nó tao nó ta lô chỉ thằng đó họ mua à ý thu ở chỗ ở đó chọn được tua mù mà là nữ cho ý lù à tung ba ấy, nhớ được thành ba thế là chị họ bỏ lúc tung ba bông tờ thế là chị là thế bao thì ô giờ chọn món cho nên nó ta luôn nó chị chọn món cho nên nó ta muốn nhiêu muốn tự nó ta thì gì chị ô sẵn gió trên chị cho nên mà đi cho ai tôi muốn chia cho nên mà đi đi theo đặc cá chị đặc cá muốn cho tờ rò chị thế khi cho tờ rò thì ô chọn món cho nên tờ nó ta luôn là chị thế thì chỉ bỏ cái vụ để trả luôn rồi thế chị đi theo giờ lên nói chị chỉ bảo thì dụ đi trả chị chia sẻ đời mà đi muốn cho bác xa khẩu cho là một và đã ở khỏe chủ sơ lô nói chị nú tỏ cá thì chị là cho nên thì tỏ cá tôi một ý nú tỏ cá tôi cho lúc có chùa hậu cá tôi bự lúc có chùa hậu chị tay kia chị là tôi khẩu cho bác xa nữa cho một tỏ chế thì tỏ cá một đã ở khỏe chị ta lên đầu chị ra đá này nó nên theo là sao nên nó chị theo thì mua luôn bè hạt tiền ít nu ở thơ trầu vì hạt tiền giờ có tua lúc sau người ta mà mua mua trò hàng mua đá trò hàng đi mà giờ đi có giờ tua là giờ chủ tòa luôn nu chim là tiền bông tu có mà tua mà có chủ tua chính tiền tiền mà tôi cho là lúc khởi chờ ít to kiện tờ lúc họ chuồn tờ mà có chủ tông ca lúc họ chuồn uốn tê lúc họ chuồn là khờ thế này cờ là mù e nư có thể là có bột phải này có thể có chỉnh chi kể như xe giờ hai tê có tôi chỉ cho tờ uốn tê lúc họ chuồn là cờ e lúc họ chuồn là tức cờ là nói chị nhưng chỉ mới tới nên đi li vì thế mua đã cho chút chung hình chị cho những mối tận nó ta lời chị ra đá nên nó nửa thế là một sao đi nó chị ra đá nên nó nửa thế một lớn bè hạt tiền in hú ở thơ trầu e chia sẻ thì ra đá nên nó rồi giờ ra đá nên của bé lâu ở kể là dễ lâu nú lâu mò là chơi là nhông rồi nên cho nên sợ tù e là một sao đi nó xứ chia sẻ thì bé yêu sinh chỉ đùa lì ra e của cháu rồi nên cho nên sợ tù của là thân cả thế là rộng lâu bên mà xin chỉ đùa.